Tini bo roibar sal klauma lai ye taoh wo bo hor ni somoi yo takhu khu akhe hanao phaiyong bayouh baigna bsa mtoi nrao joto bai khe ye Isor ni kauma rao no thaiha thai ni sale nai hing ye somoi joka maiphi baoh ye khakchang ye ma tong ou. Himba tini yo nrao joto bai khe ye chounglai ye naima hing ye ang choungmo le, chung mnusu rao le joto se chung mpha keha ni bsa rao sei hingmo ma no se nrao joto bai khe ang sisa chounglai ye nai chu mi. Akhe tini ang sikuh mi, rungkuh mi hing ye tini bo kauma no ang raisa mi ya. Are ong pho, ang pho chrai phang sning thing yo Christian mondoli bsing yo tong ye, tini yo asuh bosi gbangma lai ye phai ha. Are ong pho ang sasaoh no uaingsouh ye nai mi, tini yo pho ane Isor ni buskang wo le apheih steh khe yapri mai ya khorao dei khe ang ma tong mi. Are ong ba ye chung pho keha khathoinai member ongphi tong ye, Isor ni kauma rao gbangma chung khnamo rao no thaiha suh pho sakhouh phi ya khe, chung le Isor ni buskang wo le yak bukcha se ong nai. Are hing ye ang uaingsouh mi, tini yo nrao joto takhu khu Khristo wo tongnai rao, pastor, mastor, akhe mondoli ni deacon, akhe mondoli ni member joto nrao no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou. Himba tini yo bo kauma sa thing yo Bible ni kautma rao no ang boro pod wo le bodei khe soi yag ou, boro pod le bodei khe soi yag ou hing ye ang samai mi ya. Are ong pho, uro ni thaiha, uro ni thaiha khe ye tini yo aini khaphang wo ang bkha nang yag ye ma tongmo, abo rao no se ang thaiha thai ni salai ni hing ye choung ye tong mi sei. Are ong mi, tini ang sasaoh no se skang aini nang, aini chuh yama ang kmammo kautma no ang thaiha samchu ou. Abo le kma hing khe, keha gristiha maiklai saihnaiha ni kauma abo no samchu ou. Himba keha brouh gristiha bung maiklai saih khe, áda le ha kaham wo klái ou, áda le ha hamya lama sahka wo pho klái ou, akhe hloung sahka wo pho klái ou, akhe chápang bsing rao wo pho no klái ou. Are ong mi, abo maiklai le lama kho wo kláinai rao le, brao le apho achainang mai ya, tau se chápai ye khui ou. Akhe hloung sahka wo achainai pho bodei no, bung ham pho ham mai ya, tor pho tor mai ya, lau pho lau mai ya. Akhe chápang bsing yo kláimo pho bodei no, bung pho tor mai ya, mba pho ba mai ya, bthai pho thai mai ya. Bodei khe Bible sasro wo soi yagmo tong ou. Are ong mi abo rao no uaingsouh ye nai khe, tini ang sasaoh pho no bodei khe ye, ang Khristo wo achaimo le achai khna. Are ong pho, ang tor pho tor mai ya, lau pho lau mai ya, mba pho ba ya, bthai pho thai ya. Are ong mi tini yo ang Isor ni khauklau wo uaingsouh ye nai khe, ane apheih koloi di se ong ha. Are ong ba ye tini yo sasaoh ni yakoung, yak, akhe mkoih, mkhu, joto chung no bsaoh manang wo pura khe ye Isor rimo. Bo Isor rimo manoi no se bini buskang wo mungha pho chuh ya ongmo ni baoh ye, tini yo le je maimo sing pho thaiha thainoi, chapha kropha, gothe ya ma de ong nai ha, gothe naima de ong ha, are ong pho sasi ya no hing ye aini khaphang wo ang jai ong sei. Are ong ba ye tini yo chung mpha keha ni bsa ongnai rao joto se, joto jati, uaingsa skam, akhe bru, talchakma, akhe sai pho no ongthou. Bodei khe chung mnusu ong ye achainai rao le mpha keha ni bsa se chung ong ha. Bo se abo mpha keha ni bsa ongmo chung brekhe ye mpha bai chung kaohlai ye thanng. Abo no sa ni thanng khe Adam bai Hoba ni kauma no sisa sa nai nangphi ou. Are ong mi je Khristo wo tongnai rao le bo kautma rao no chung ju se khna pho khna ou, akhe mpho no mchipai ou. Are ong pho je khna ya khoma, si ya khoma pho no tongphi nai. Are ong baoh ye bo chung mnusu no Isor banaomo kauma no se thaiha thainoi sa nai nang tong ou. Isor Adam no banao ye, bini saohdou dei, bini yakoung yak dei, bini mkhang dei khe banao ye, bini mkhu ni rangma no da ye ri khe, abo Adam pho kthang ong ye no bahcha ha. Akhe bini pal tre keha broi no pho Isor banao phi ha. Abo dei khe banao paimo ni yakgu wo khe brao no tongthai zaga sa ye ri yag ou. Abo Adam bai Hoba no nrao boro bagan wo tong ye nrao chá ye tong di. Himba bo chámah ja ni phangha no nrao ta chá di, bo no le ta pho ta nai di, nai khebu pap ong nai, akhe chá khebu thoi nai sei. Are hing ye Isor bai khe sa yag ou. Akhe brao pho abo dei kheno tong ou. Himba brao ni thing yo waiha solemo phai phuh wo le, brao no broima no chubu bai khe ye sa yag ha. Akhe abo chubu broima no sa phuh wo, broima khe sa ha, Ane chune bo bagan ni bsing ni manoi no pah no chápai ou, himba chámah ja ni phangha ta chá di hing ye Isor bai samo tong ou, abo le chá khe thoi nai sei, are hing ye broima sa ha. Akhe abo chubu saphi ha, Akhe nrao no le Isor bai le phil yag mi se ong ha, nrao abo no chá di, abo chá khe nrao le Isor bai baha gyan ong nai sei, are ong baoh se Isor nrao no ta chá di hing ou. Are ong mi chá ye nai di, abo se thaohkuh ou, are hing ye sa khe, broima nai ye nai ha, akhe bung la ye chá ha, akhe bini pal no pho no chári ha. Are ong mi, brao le sasaoh ni bsaoh ni bostro kroimo rao no si ye, arphuh le lachimo bai, krimo bai khe ye brao le chom ye ma tong ha. Are ong mi, arphuh wo Isor phai ye brao no sa ha, Adam, nrao le ang ta chá di hingmo manoi no chá mi, nrao le thoi yag naima se ong ha. Are ong mi nrao ro Eden bagan no ta tongsi di, purthimbi yo nrao thanng ye, tang chá ye, mnusu ye ye tongsi di, are hing ye Isor bai khe ye brao no sa ha. Arphuh wo le brao le Isor bai, Mpha Isor bai kaohlai ye purthimbi yo brao phai ha. Are ong khe brao sbo no mpha kha phi hala hing khe, brao le mtai rzang no se mma mpha kha ye, puse ye, puja asta khe ye mani ye tong ou. Are ong mi chini Bru Hindu wo tongnai takhu rao bodei khe samo kau tong ou. Chung le ksung ksung chini jati le, chung le puja khe ye mtai rzang no khlum ye phainai rao sei, are ong mi chung le Christian ongmai ya, are hing ye brao samo tong ou. Are ong mi khaohha bai le brao ni samo pho kaugboino. Himba yarung chung Mpha Isor bai kaohlai ye phaimo no brao le si ya ni sei. Are ong mi takhu rao, tini yo chung uaingsouh ye naigra na. Bo chini mpha gboi no chung bera ye, kaohlai ye, chung mpha ktoi bai chung puselai ye, manilai ye, puja asta khelai ye ma tonglaimo, tma ni baoh ye. Are ong mi keha ni kaukma no sisa chung uaingsouh ye naigra na. Abo chla sihkhla bai broi sihkhlama, brao hamyaglai khe, brao bihih bsai kái yag ye nouhkhong kha ye bsa mtui mai ou. Himba brao ni nouhkhong wo solema souhphai phuh wo le, brao naislehlai ye se, bsaibu bihih no naisleh ou, bihihbu bsai no naisleh ou. Bodei khe brao ong khe, somoi yo brao kaohlai ye thanngma se ong ou. Are ong khe, brao kaohlai ye thanng khe, brao ni bsa mtui rao le khatungsungha se ong ha. Tma ong mi hing khe, mpha ni loge wo thanng khe, mma kroi sunaroi ongphi nai, akhe mma ni loge wo thanng khebu mpha kroi sunaroi ongphi nai. Are ong mi, bsa rao le khatungsungha se ong ha. Akhe abo mma se jodi bsa palo nai hing ye bsai ktoi laphi khe, abo bsai ktoi le abo bsa ktoi no bsa han jora wo bung maya ong, bsa han jora wo hiao, abo chung joto chung si ou. Mpha ktoi bsa ktoi no bsa han jora wo maya ong, bsa ktoi pho mpha ktoi rao no, mma ktoi rao no brekhe ye asa, brekhe ye khathoi, abo le chung joto se si ou. Are ong mi, tini yo chung uaingsouh ye nai ya naima le, chung chini Mpha Isor no chung bera ye, chung mtai rzang no mma mpha chung khalaimo le, chung le mpha ktoi no kha dei se chunai ong ha. Are ong mi chini Hindu wo chung tong phuh wo, chung mtai jang no puja khelai ou, being tai ong khe. Puja khe ye ham phuh bu ham ou, hamya phuh bu hamya. Are ong pho, hamphi rang pho, waiha le ma thoiphi nai, abo bini thoima souhphai phuh wo le. Are ong khe, chung Christian hing ye Isor no khathoi ye tongphi pho, chung pho no waiha le thoi nai. Are ong mi, abo thoi yag naima ni bis le chung Adam Hoba bai khe ta chá di hingmo manoi no chung chá thing yo chung le thoi yag naima klái ha. Are ong mi, abo thoi yag naima no mthangphi naiha tongphi ou. Abo no saya khosning tre thaiha chung uaingsouh ye nai gana. Bible porenai rao le si ou, keha gristiha ni bsala takhunoi kánai, abo ni kaukma no chung sisa uaingsouh ye nailai gana. Gristiha ni bsala takhunoi kámo, mphaiyong keha le bini mma mpha ni sompoti, bini maimarma no mpha ni yak wo la ye bung le deso berai ye thanng ou. Akhe bung deso berai ye thanng phuh wo, bini tla hapa, broi hapa, akhe mma ni saohslái mma, mpha ni saohslái mpha khe ye bung le tongthao cháthao khe se anando khe ye bung tong ou. Himba bini yakpha ni dhon sompoti pai ye thanng phuh wo le, bung le bini tla hapa rao keha pho bung no mai phai ha cháphai di hingnai pho kroi. Akhe tini hoha le aini wo se thiphai di hingnai pho no kroi. Are ong mi, bini mma ni saohslái mma, mpha ni saohslái mpha khe ongnai rao pho bung no le gona khe ya se ongpai ye thanng ha. Are ong khe bung le bipot ong ye se, tongnai nouh pho kroi, chánai mai pho kroi khe ye se bung le bipot ong ha. Arphuh wo bung houhkhoimo ni baoh ye keha gristiha ni thing yo bung moni tongnaima saing ha. Akhe aboro wo bung samung maimo le ouh mruhma no se mai ou. Are ong khe bung houhkhoimo ni baoh ye ouh chámo rao no pho bung chámchu ye khabai ye ma tong ou. Are ong phuh wo bung uaingsouh ha, apa ni thing yo kamla gbangma rao tongnai le, brao le chápai ya, nungpai ya khe se, anando phurti khe se tongpai ou. Are ong mi tini ang le houhkhoimo bai se thoi yag naima se ongphi ha lei. Are ong mi ang apa ni thing yo se pherao ye thanngsi ya nou. Ang le bsa ong nai pho mchang si ya, moni khe ye pho ang tongsi ya nou. Are hing ye bung uaingsouh ye pherao ye phai ha. Are ong khe bini mpha le tma khe ye tong? Hing khe bini mpha le bini bsala thanngmo lama no sal porti naisao ye tong ou. Bephuh wo aini bsala ba pherao ye phai no, are hing ye bung naisao ye tong ou. Himba waiha bini bsala no nuhsao phuh wo le, bung le khaihnang ye bini bsala no gbaoh ye tomsu ye se bung lasao ha. Are ong khe bung joto para mruh no pho no sa ha, Nai di, aini bsala kma ye thanngmo pherao ye phaiphi ha. Are ong mi, ang khakchang dei, nrao joto pho no khakchang di. Are hing ye se bung le bini bsala no rikang chungkang, kma bai naithao, kma bai mchang, chámung nungmung chári di, kaingri di, are hing ye se bung le khakchang ye lasao ou. Are ong mi tini yo chung pho uaingsouh ye nai na, takhu rao. Chini Mpha Isor chung kaohlai ye phai phuh wo, bung le khaphang dugu nang ye naisao ye tong ou. Tini yo pho bung le naisao ye tong ou. Are ong mi chung khaphang pherao ye phai ha hing khe, bung le tini yo pho lasao nai se, khnaih yo pho bung le lasao nai se. Are ong mi chung mpha ktoi bai nouhkhong khalai ye tongmo ni slái le, mpha gboi ni thing yo chung thanng khe, chini khathung khe ye asama, khakhoma chung mpha gboi ni thing yo se chung mai nai. Are ong ba ye, tini yo ang nrao joto takhu khu rao bai khe ye salai mchumo kauma, chung mpha ktoi no mpha kha ye, chung puja asta jesuh khe ye, chung mayung tang ye, korai tang ye puja khe pho, abo chini mpha ktoi chung no tma kau burdi sa ye ri. Nrao pho taoh le mukto mai ha, nrao pho taoh le udar ong ha hing ye chung no samo krungha suh de chung proman mai, abo no chung uaingsouhlai na. Akhe chini mpha gboi Isor bung samo le Bible wo samo tong ou. Je brouh Jisu Khristo no khathoi ye baptisma lanai, abo brouh no le ang lasao nai, are hing ye samo tong ou. Akhe Jisu Khristo pho no saphi ou, Ang le soito bai rangma, akhe lama sei. Aini dei phai ya khe keha pho Apa Isor ni thing yo thanngmai ya. Are hing ye Jisu pho samo tong ou. Are ong mi Bible porenai rao le si ou. Tini yo chung being poremo no khna ye, uro thaiha, uro thaiha khe chung khaphang wo thaiha thainoi tongmo rao no pho, chung pho Isor samo dei, je nrao simo, je nrao rungmo, je nrao khnamo, je khnaya rao ni, khnaya kho rao ni sahka wo pho nrao sa di, nrao kching nrao hiaolai di, nrao kching nrao maya onglai di, abo khe se ang no hiao mi ha. Are hing ye Isor samo kau tong ou. Are ong ba ye, tini yo ang si ya pho, rung ya pho, je Isor aini khaphang wo bung bchiri ye, siri ye rimo dei, tini yo bo thaiha thainoi no joto bai khe salai ya naima, choung snamlai ya naima hing ye ang bo kau no sa mi sei. Are ong ba ye, takhu rao, tini yo pho chung chini khaphang no pherao ye chung mpha gboi ni Isor ni thing yo chung pherao ye phai khe, bung le tini yo pho lasao nai sei. Are ong mi, bini samung, Jisu Khristo bung samung tangmo, bung hingmo lama dei hing ya nai hing khe, chung ching chung hiaolai nai nang mi. Bini maya le jonomo se pai mi sa kroi. Tini yo chung purthimbi yo choung ye nai khe, chung le tini mma bsa pho bahlai ha hing khe, nouh kalai mai ya, khahamlai mai ya, khakchanglai mai ya khe chung onglai ye thanng ou. Are ong pho Jisu Khristo ni kauma le bodei ya. Tini yo nini baoh ye hamya sanaiha no nung khalau di, nung jromsoi di, nung purthimbi tong ksungha pho khalaumo, jromsoimo tong khe, nung joto bai se kaham, nung joto bai se milelai mai ou. Abo dei kheno Isor pho chung no khakchang ye lasao nai. Are ong ba ye tini yo nrao joto bai khe ang chounglai mchumo, salai mchumo le bo thaiha thainoi chapha kropha saja mi sei. Are ong ba ye kromo bai deramo rao no le Isor se chung no khoma khe thou. Akhe chámo bai gothemo rao thaiha thainoi tong khebu chung joto ni sahka wo Isor asirbad khe ni ong thou. Khakchang ha.